Kupu-kupu dan burung merak yang berwarna cerah menginspirasi teknologi hemat energi untuk tampilan ponsel. Makhluk-makhluk ini memiliki struktur kecil di sayap dan bulu mereka. Ketika cahaya putih menyinarinya, bulu dan sayap ini memantulkan warna yang berbeda pada kecepatan yang berbeda karena permukaannya tidak seragam. Layar yang terinspirasi dari konsep ini juga menghasilkan warna dari pantulan cahaya alih-alih memproduksinya sehingga lebih hemat energi. Warnanya pun tetap cerah dan terang,